Alhamdulillahillazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ya ayuhan nasu attaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Hadirin jamaah Jumat Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Subhanahu wa taala yang telah memerintahkan kepada kita untuk terus melakukan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu menjalani perintahnya dan menjauhi larangannya. Salam dan salam kita curahkan kepada junjungan kita, kepada saudara kita, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, serta orang-orang yang mengikutinya hingga akhir zaman. Dan ada dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun memberikan keutamaan, yaitu bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apalagi di hari Jumat, untuk selalu memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, "Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asyra." Barang siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, maka Allah Subhanahu wa taala akan bersalawat kepadanya 10 kali. Malah sampai malaikat pun bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah Jumat Allah Subhanahu wa taala. Bashar bin Al-Haris rahimahullah pernah berkata, "Marartu bi rajulin minal ubbadi bi Basrah wa huwa yabki faqultu ma yubkika faqala abki ala ma faradtu min umri wa ala yaumin madha min ajli lam yatabayyan fihi amali." Aku pernah melewati seorang ahli ibadah di Basrah dan ia sedang menangis. Aku bertanya, "Apa yang menyebabkan kamu menangis?" Ia menjawab, "Aku menangis karena umurku yang luput dariku dan atas hari yang telah berlalu. Ajalku ternyata semakin dekat, tetapi belum jelas amalku." Hadirin jamaah Jumat Allah Subhanahu wa taala. Seorang laki-laki ini bertanya kepada tentang umurnya.
karena dia menangis takutnya amalnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amalnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan umurnya juga belum tentu dia mempunyai manfaat kepada orang lain. Maka ini merupakan salah satu untuk motivasi kepada kita semua untuk apa? Introspeksi diri terhadap umur kita. Hari demi hari, bulan dengan bulan, minggu demi minggu, tahun demi tahun, ini merupakan salah satu umur kita akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada kaki seorang hamba bergeser pun akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali 4 hal. Salah satunya apa? Umurnya dipakai untuk apa? Apakah umurnya dipakai untuk berpoya-poya? Apakah umurnya dipakai untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka ini merupakan salah satu introspeksi kepada kita sendiri. Umur kita demi tahun, tahun demi tahun, apakah meningkat ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Tidak. Ataukah malah menurun beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka pada kesempatan ini, pada hari Jumat yang penuh berkah ini, khotib akan menyampaikan apa saja amalan yang bisa kita tinggalkan. Yang pertama adalah kesolehan. Manfaat kesolehan adalah mendapatkan doa baik dari orang soleh lainnya, sampai malaikat pun mendoakannya. Dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, ketika kita tasyahud awal, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, salam untuk kami dan juga untuk hamba yang soleh. Dan dalam satu hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, fa innakum iza qultumuha asabat kulla abdillahi sholihin fis samai wal ard. Jika kalian mengucapkan seperti itu, maka doa tadi akan tertuju pada setiap hambanya yang soleh di langit dan di bumi. Maka amalan yang akan ditinggalkan oleh kita semua ketika umur kita tambah hari tambah banyak, kemudian tambah hari tambah bertambah, itu dengan kesolehan kita. Kesolehan kita adalah merupakan salah satu aset amal kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau seandainya kita rajin beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dicatat sebagai amal soleh, yaitu amalan yang tidak akan terputus oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali adalah amal yang soleh, yaitu amalan kesolehan kita. Kemudian yang kedua, kesolehan sebagai orang tua yang akan berpengaruh kepada turunannya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala firman, wa ammal jidaru fakana li gulamaini yatimaini fil madinah wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholiha. Adapun dinding rumah adalah kepunyaan dua orang anak yatim di kota itu, dan di bawahnya ada harta benda simpanan bagi mereka berdua, sedangkan ayahnya adalah orang yang soleh. Maka orang tua, kalau kita soleh, maka keturunan kita juga akan soleh, akan mengikuti kesolehan kita. Kalau seandainya orang tuanya jarang sholat, pasti keturunan kita juga jarang sholat. Maka keturunan ini memang harus kita betul-betul kita jaga, karena tergantung dari orang tuanya. Tergantung, kalau seandainya orang tuanya itu baik, maka keturunannya pasti akan baik. Kalau seandainya orang tuanya itu sering berbuat jahat, pasti anaknya juga sering berbuat jahat. Hadirin jamaah Jumat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian amalan yang akan ditinggalkan yaitu adalah sunnah hasanah, menjadi pelopor kebaikan. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, man sanna sunnatan hasanatan fa umila biha abdahu wa kana lahu ajruhu wa mislu ujurihi min ghairin ayyanqusa min ujurihi syai'a. Barang siapa yang melakukan suatu amalan kebaikan lalu dia amalkan oleh orang yang sesudahnya, maka akan dicatat baginya ganjaran semisal ganjaran orang yang mengikutinya. Maka ketika kita punya umur yang banyak, punya umur yang bertambah, maka rajin untuk apa? Berbuat amal kepada orang lain,
yaitu yang mempunyai manfaat kepada orang lain, jangan mempunyai madarat kepada orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat bagi manusia yang lainnya. Kemudian yang keempat, amalan yang akan ditinggalkan nanti, yang akan dibawa nanti di hari kiamat atau nanti di akhirat adalah sedekah jariah. Kemudian ilmu yang bermanfaat dan doa anak yang soleh. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, "Iza mata ibnu Adam, in qata amaluhu illa min salasin, sadaqatun jariyah, au ilmin yuntafa'u bih, au waladin shalih yad'ulah." Apabila anak Adam terputus semua amalnya kecuali 3, yaitu yang pertama sedekah jariah, yang kedua ilmu yang bermanfaat, dan yang ketiga anak soleh yang mendoakan kepada kedua orang tuanya. Karena sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, dan anak soleh ini yang akan membawa nanti di akhirat nanti. Bukan harta kita, bukan keluarga kita, bukan jabatan kita, tetapi amal soleh. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, mayit itu yang akan dia bawa ada 3, 2 yang kembali, 1 yang ikut. 2 yang kembali adalah keranda dan keluarga. Kemudian yang 1 yang ikut adalah amal soleh, salah satunya adalah sedekah jariah. Kemudian ilmu bermanfaat dan anak yang soleh. Sedekah jariah mempunyai harta sedikit pun kita sumbang untuk masjid, untuk panti asuhan, maka mempunyai pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau tidak ada uang, kita dengan sedekahnya dengan ilmu supaya ada manfaat untuk orang lain, atau doa anak yang soleh kepada orang tuanya, itu merupakan salah satu amalan yang tidak akan terputus. Kemudian yang terakhir dari amalan yang akan ditinggalkan, yang akan dibawa nanti di akhirat nanti adalah berbagai amalan yang mempunyai manfaat yang luas untuk umat. Ini amalan-amalan yang ketika kita mempunyai manfaat buat umat. Salah satunya yang disebutkan adalah ilmu yang diajarkan dan disebarkan. Ilmu yang diajarkan, yang kita sebarkan, maka kalau kita amalkan lagi mempunyai manfaat. Kemudian yang kedua, anak yang soleh yang dia tinggalkan. Kalau kita mempunyai keturunan, pasti anak soleh kita akan mengajarkan ilmu kepada orang lain terus sampai hari kiamat. Kemudian yang ketiga, mushaf Al-Quran yang kita wariskan. Apabila kita mewariskan Al-Quran di masjid, di panti asuhan, atau di anak yatim, atau di tempat-tempat yang lainnya, mempunyai manfaat kepada orang lain. Kemudian yang keempat adalah masjid yang ia bangun, yang kita bangun. Misal kita mempunyai harta sedikit pun, kita sumbangkan untuk masjid, pasti mempunyai pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang membangun masjid walaupun hanya tempat burung, maka akan dibangunkan surga atau dibangunkan rumah di surga nanti. Kemudian yang kelima adalah rumah bagi ibnu sabil yang dia bangun, panti asuhan atau panti yang lainnya. Kemudian yang keenam adalah sungai yang dia alirkan, dan yang ketujuh sedekah yang dikeluarkan dari harta ketika dia sehat dan hidup. Maka ini merupakan salah satu amalan-amalan atau contoh untuk apa? Untuk kita gunakan supaya apa? Supaya umur kita mempunyai manfaat, mempunyai faedah kepada orang lain. Jangan memberikan mudarat kepada orang lain. Aku liqul hadza wa astaghfirullahi wa lakum wa lisairil muslimina innahu was-sami'un alim. Ahmadu Rabbi wa ashkuruh wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin.
فأيها الناس اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وصن بملائكة قدسه فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وأهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغنني من فضلك عمن سواك اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Salawat Rasulullah sekian dan dapat masuk. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta was-sabihati sabha was-sabiqati sabqa فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون إنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة وإنما هي جزرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله